sorga, na malepas ko naraka, na di dn a onaan iyan a kapagontong, kapakadg sa mala a kapakadg. Na di tano di magaplay ko Allah a makasorga tano. Ay dapat ko no langon-langon tano ma-approve ko sorga, a-approve tano o Allah, insha Allah. Na ka-approve tano, insha Allah. Na roo tano pman moontod a datar a kaontod tano roo, a mala pman a ba tano seminar. Da ba roo ka seminar. Kaya no ka man di seminar ka, nga makasorga. Na di ato na pman seminar ka, pamana, ba ka mapagawa ko sorga, a pwede ka mo niyan. O, na di manga oripn o Allah. So Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, na tig iyan a, "Law a'lamu qabla amali, qabla aw qabla sajadati wahida, la farahtu kama yafrahul qa'id ala ahlihi." O bo, tig o Umar, o katawi akn na so satiman a sojod akn ko Allah. O bo, o katawi akn na so satiman a sojod akn ko Allah, na tiyarima iyan. Na mababaya ko dn sa datar o kapkhababaya o miyatiti sa lakawan a kapakabaling iyan ko manga pamilya niyan. Di ba, anda niyan ka, di na haji. Na miyakasasaolan siran sa Saudi Arabia. Na kagiya ko makatana siran sa Manila, na tanto siran very excited. Kapili iran man so manga pamilya iran. Na kagiya ko makaoma siran sa Daguitingan, na mapipiya ginawa iran. A tig iyan a, "Insha Allah, kami roo kapantag i kapatay, na miyakatitip kami pman ko manga pamilya." Na datar anan, tig o Umar, o bo katawi akn a so satiman a sojod akn a sambayang akn sii ko Allah, na tiyarima iyan. Na mababaya ko sa datar o kapkhababaya ko bidayadaya a kapakabaling iyan ko manga pamilya niyan. Insha Allah. Na di anda sa bagaimana tabiya. Na di anda pakasimbi sa Jumaat, ka Jumaat a boto. Na tig iyan a mataan a Allah ka, oto ko mana i sorga, kaoto. O, tiyarima iyan a sorga. Ami ako ma ko niya masjid tabiya, na di mangitotolong. Anda pn igira ko na pesa na kadisul, karo di manga saliyo. Na sosorong iyan so ali, na di ko niya kapasad. Di ko niya masjid, kira na datar makatol. O, ano man a bida-bida, datar mamoto, tabiya, o. Pamana, a giya miyakaisa-isa ka manga seminar. Kaya bo katawan na miyakaisa-isa ka manga seminar. O, na tig a banda ko pakasorga ka, miyakapaniminar ako, magogowani, pamana gowani. Oway. Aya maana niyan, na so amal, na aya maana niyan a Nabi, na tig iyan a khairul a'mal ila Allah ta'ala, aw ahabbu Allah ta'ala al-a'mal ila Allah, adwamuha wa in qalla. Aya pkhababayaan o Allah a manga amal na so amal a mamimintin, apiya pn a maito na asar a mamimintin. Ibarat iyan, oway, na datar a kapaniminar. Oway, o pkhababayaan ka, na oman datar a seminar sa Sahara, iyan ka Bihar, oway, na aya maana niyan na aya pkhababayaan, na asar a mamimintin. Asar a mamimintin. Manga ibarat iyan bo, oway. Opama o pkhababayaan ka, a tig a mapita pman na seminar o, na asar a mamimintin. Aya osto, na ba di seminar ka imanto, na mapita na miseminar ka, na miseminar ka pman, na sii ko asar a, na miyakakadaw ka, kabi ko na. Na di oto mapiya. Aya mapiya na so amal a mamimintin. Di piya amal a mamimintin. Kna pman o ba ititindg so tahajjud, na tig iyan so mapiya na mintin, na di ka sujud, ka mintin, na taman sa pulungan. Na miyamakaon o malakal maut. O, na di mawari ko Allah. Pagari na pagari na. Na al-asbab al-munaji'a mufsida. Di na pagari na rkano na so manga sabap a kiyapas nago ipakasorga. Ipakaapas nago ipakasorga. Masha Allah. Labi sa polo. O. Pagari na ar-ribat fi sabilillah. Na giyangkanan a kasitri sa lalan ko Allah. Giyanan so manga mujahidin. Ikadowa giyanan, al-istishhadu fi sahatil qital. na so manga taw a miyakasasahid sa katidawa. Igira anan. Na aya maana niyan na ikatlo, datar-datar so langon o ada paratiyaya niyan ko Allah. Ikatlo a pd a kasabapan a ipakaapas na ipakasold ko sorga na ad-du'a. Kapamangni sii ko Allah. Du'a. Miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a ad-du'a hiya al-ibadah. So kon so kapamangni na simba ko Allah. Kna ba di ko kapamangni ka ko Allah, na kailangan ka, na kailangan ka ko Allah. Ka di kiporo ka ko lima ka pamangni ka ko Allah, na minipinda pn oto sa simba, simba, simba. Sii ko oto, sii ko Allah. Di na kapamangni, apa pamangni, di wali makana. Baka di amalan niyan, na gombagan, na di ka di man motmot. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, pakaslang ako nga sa maliwanag ago so manga wata akn, na kowinta oto a simba, simba sii ko Allah. Sa di sa kati a di ka di kapamangni ko Allah, na kaotin oto a langon simba sii ko Allah. Simba sii ko Allah. Na aya mambo kapamangni na pakasasatiman a so poso ka ko Allah. Oway, kna ba di ka di mamangni ko Allah, na langon bo a taw, na pagilay ka, na di ka bo di maki, ya Allah, ya Allah, ona ka na kiyaw. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Pero maki ito, apo niyo, apo niyo. Oh, mana dapat na pakasasatiman ka so niyat ka. Ka aya miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yaqbalu du'a min qalbin ghafil." Mataan a tig o Nabi a so Allah na di niyan tarimaan so pangni, oway, a makapopoon ko poso a malilipat. Opama ka di ka bo pakakonsentrate, ka di ka di dowa, na miyawata ka na ketaman ka on. Ya Allah. Ay! Matatakalon! Ya Allah, na bagi ako nga siya. Ay! Ini naman a wata oto! Na tomapetan ka ba na lima ngka. Na dolay nga mo tawata ka kan masasatiman. O, hadi ka mo pakaniyat, ha? Miyagasta. Aya maana niyan na isa oto a tarimaan o Allah kapamangni a masasatiman so poso ka. Ati pn a gabaro na pangni ka ko Allah na gora-gora ka. Pamana gora-gora ka, tig o Nabi. Na o di ka kagana o ba ka pakagorok, na tgla ka aya pakagorok na so poso. Ka samida angkaya poso, igira aya miyakagorok, oway, intiro a lawas ka na madama ka na intiro a lawas ka na katawi ka ko Allah. Masha Allah. Basta aya makagorok na so poso. Oway, oway na di nga maptgla, o ba di ka bo pakagorok, ano ptgla. Meron ka mapapagila sii ko Allah. Ama na meron ka na kala makaposo ka na gorok ka ko Allah. Gorok ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Masha Allah. Naman, anna hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam, fima ma'na al-hadith. So kombo so sadn a lo a datar kala o papakarngit. O di na malapd so papakarngit. A lo a miyakapoon ko mata ngka, miyatatak. Sasatiman a lo, satak a lo a miyakapoon ko mata ngka a malapd so sabala a papakarngit sa kalk o Allah, na khapadn iyan so apoy ko naraka Jahannam. No kailangan igira di na, iya, miyakaito-ito mo a lalo ka. Basta man a kamamakang na poso ka, na mata nga so mata nga na di ngka. Labo ron igira aya miyanpin na di ka sa pulpis. Masha Allah, masha Allah. La ilaha illallah. Amin. Sana nanti dia kalau na dia sa kortis, belum boleh rohnya. Jadi ya, dia mau pakatatan, ano? Tiga na pakatatan, ano? Ano pa ita? Mana baru kamu dikit-dikit? Mana kita dari kecil, nama Isa na. Ini Rasulullah Isa alaihi salatu wassalam, Nabi Amin. Ati na allim aynukal biqa'. Ndao na ka ko dowa a mata ngka so kagorok. Ati Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Ndao ka so mata ngka ko kagorok. Pamana, oway kabaya ka na para bo ko Allah, ino wata na so Allah saka. Oway, a pphakagorok ka, na sii ngka tago sii ko kaptahajjud ka. Na roo ka dn gorok. Na di ka pn a, pamana sii sikrit ko kagorok ka. Di ka man nagdp ka na tibang rka. O, pamana oto a sii ko. Isa man na kaya ko lima. Wa, niya kapiyapiya oto. Allah, masha Allah, masha Allah. Wa, di ka man di ba datar a pangolok iyo. Na miyamanga pipat, ino ka na pagkasabit oto. Da, di ko di dowa. Ya Rahman. Masha Allah, masha Allah. Na manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa maana na mandowa. Ana hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a tig iyan a, "Man sa'ala Allah al-jannata thalatha marrat, qalat al-jannah, Allahumma adkhilhu al-jannah." Masha Allah. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a sa taw a pamangnin iyan ko Allah so sorga. Sa taw a pamangnin iyan ko Allah so sorga sa makatlo. Makatlo a pamangnin ko Allah. Ibarat iyan, "Ya Allah, pakasorga ako ngka. Ya Allah, na pakasorga ako ngka. Ya Allah, na pakasorga ako ngka." Na tharoon o sorga, "Ya Allah, na pakasorga ka skaniyan." Hadith iyan, aya isosorat tano sa iwan o kitab. Paman a pangni ka ko Allah, na maka, "Ya Allah, pakasorga ako ngka." Na mana ba, so misi, "Ya Allah, pakasorga ako ngka." Paman a sisiri, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, pakasorga ako ngka." Na ptharoon so sorga, "Ya Allah, na pakasorga ka skaniyan ko sorga." Na so sorga di tharoon, na pakasorga ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, pagabay tano aya o. O pn ka makasorga, na di dn a onaan iyan a ipkapiyapiyapiya ginawa ngka amay ka makasorga. Ano man a tharoon o Allah, "Kulu hani'an bima aslaf." Isa a tharoon, "Kulu hani'an, kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun." Kan kano na inom kano sa sakasakaw kano a manga taw sa sorga. Apiya di to ko moto a kata, ka sii man sa doniya na aya maana sii na kapanantaan. Matag Allah, kaya man a doniya, kala na mito kita, kala na kataan. Di na kaya ka ba di na. Sii sa niya mara, di man ini, kala na niya, kala na mito, kaya na matag, kala na matag. Grabe, kwek, kwek. Imatag. Kata maka matag, kumahiran na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na mano mano gada, mi ka makasorga ka. Ka so sorga. Oway, kay na pito na sorga. Kan kano na ino makano ka sakasakar kano o Allah. Sakasakar kano o Allah. Sabap ko manga amal iyo a miyapapasad iyo. Oway, na sa dn sa kala a kakan kano. Ka da a ba niyan limiti. Di na tig tano a, it all you can, kan kana, langon kana, langon, na sa kabaya ka, matan ka, di nga bo kikilangan. Na sa sorga, na sa dn sa kabaya ka a kilangan, na kilangan ka, na kilangan ka, na sa dn sa kala a makan ka, mala a main ka ko sorga, na kala a pliwa a ting, aya pn i psikoto a ting ka na perfume. Kna ba di na doniya a kan ka di sa miyakalalalala, ka kala a tayap. Ito ba tiya? Paman, ako niyan nga sa lima kalapat, niyan ko niyan ko na dua sa lima. Terus pasal ni Papa, ada di sisa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mana, mana, kita, kita. Nabi, Nabi, mapatano, makasorga tano. Insha Allah, di na mapamangni. Na, miyaaloy man o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa man istajara minan nari thalatha marrat, qalat an-naru, Allahumma ajirhu minan nar." Sa dn sa taw a lomindong ko Allah, pangni iyan ko Allah, sa makatlo sa di makanaraka. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Ya Allah, na pakalibre ako ngka sii ko naraka. Ya Allah, na pakalibre ako ngka ko naraka. Ya Allah, na pakalibre ako ngka ko naraka. Qalatin nar. Na tharoon ko o apoy ko naraka. A tig iyan a, "Allahumma ajirhu minan nar." Ya Allah, na pakalidas angka skaniyan ko naraka. Oto, basta pangni tano ko Allah ko sorga na makatlo tano, maripikaw. Ata no mimbalan a hadith na, di dapat iyo. Ya Allah, pakasorga ko nga, pakasorga ko nga, pakasorga, ya Allah, pakalidas ako ko naraka, ya Allah. Kenapa no ko makatlo ko? Adi ka madaw ko sa menaka. Ya Allah, na pakasorga so agama. Ya Allah, na roo ka miyataman. Na da ka makabatiya sa Qur'an. Qadwa, na, para magaan. Aya kon a ikhafat al-asbal, munaja'a mufsida. Manga sabap a ipakaapas ago ipakasorga. Na ima, kaya niyan igira kowan. Al-mawtu bida'il batn. Na so manga taw a aya maana niyan, na aya inikawapat iyan, na sabap ko tiyan iyan. Kambawata, sakit a tiyan, basta part a tiyan. Na mabo sarat, na skaniyan na baramal, pati manga babay. Pamakadato na Muslima, pamakabay na Muslima bay, pamakadato na Muslim. Oway. Na inipatay niyan, na sabap sa tiyan iyan, odi na kambawata, na inipitoto sa miyakapiya ko ipakapas, ipakasorga. Oway. Di man khapakay a ba tig a biyaya ko pagamal, importante na ipatiyan na tiyan. Ino oto a tiyan iyan? O, kailangan na, ana, follow up ka amal. Khapakay, o da amal ka. Na, sa maana nan, na di bnar a katharo o manga drugs tano, katharo sa manga Mranaw. Oway, a tig iyan a sadn sa baya a aya ipatay niyan na kambawata, na pnaitan. Basta di iyan a ginawa na ginawa i tamiyawa ka sa kambawata. Kapagipigi ka na miyagagawii na pananangga ka sa mabagr. Asal ko sa pagpilihan iyan na pwede mo garoman. Na mailay man, aya man na gutom, na mota pagpilihan na karaka. Aya man na gutom na so pagpilihan na karaka, aya di panganakan. Paman na ba, ada miyaw pata ni buwata, na miyakapagpilihan niyan. Di makomiya sa niyan na bota ko man. Mama na niya tirita na wali mana ita na, aduh, katata na miyagasasir, katata na miyagwala, miyanaita, di na so miyatosa-tosa sa sakola di ulo, na katata na miyanaita, na kapamarakan na, da ka masamada. Da ka masamada. Ka so goma, kada rakaan o Allah. Pakiaalangan siran o Allah ko kobor iran. Na so manga naraka, na di siran pkaogay sii ko naraka. Na so manga makasorga, basta aya makasorga so taw, na di niyan kapikir o ba makadod ko doniya. Aya bo a di makapamikir sa o ba bo makadod ko doniya, na so miyasahid, so aya maana niyan na miyasogat a pd, miyasogat a maana niyan na bakaw, miyasogat a pana, miyasogat a timbak sa lalan ko Allahu Ta'ala, ka miyasahid, na aya pn a kabaya na makapeto sa doniya, sa maka-70 a timbak, maka-10 a timbak, maka-10 aya maana niyan na masogat a bakaw. Di oto di niyan di ninganingan. Kna a ba ana di niyan di ninganingan a tig iyan a, ya Allah, na da ko masowa sa sorga na makapeto ako nga doniya. Da, da a miyatay. Da a miyatay a ba miyakapeto sa doniya. Kata, di dingilatan, bri ako na manga bay. Di dingilatan man, ka di na ba kasan makaobay a ba miyatay a miyatiti na ba misiminar imanto. Miyamboy ka. Hay, dapat ka. Pamaka, adn a ptr a pasisiminar ami mapa, tabi o, pasok o Allah. Siminar ka doon, miyatay ka. Miyakadua ragon, kiyapatay niyan, miyakatlo ragon, misiminar kami, ada ko kobay kami, next. Matawan ka sa jaka, o, di niyan kano, di na pakarang iyan. Adi ka na bitintana. Iti. At-taqwa daw di ka makaliyo. Na si man ito mo sa, ay, iti. Aya pala, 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 Tapos ka manga tanaw. Sabi ito mo sa paprang ko. Apiya kaptahajjud ka, na di kaptahajjud ka, na miyaneg so manga so di mamang. Apiya kaptahajjud. Sira man mamang ni. Sa mida ba ko ni aswa, na bo ron a kapagod iran igira anak pn ba nga sobo, kaprengan iran aki. Ama kira kira nga sobo, di ka mamang ni. Prengan iran a. Iya kan mataw na antonaa i sabap a kapagod iran sa tali magbang. Akin ba bo tabi ri magbang na aya khatero na ba so maporo iran. Ada tama taminan naw, na boto pepakatatatatatatata siya. Sa sabi na diyan na, "As-salatu khairun minan nawm. As-salatu khairun minan nawm." Asal tama tabi-tabi, o. Di na imam niya pero tu kana biya niya, ano, biya niya, ano, na mapapagkakatao. Na di ka makumawa, di ka di peraga-raga mga amin. As-salatu khairun minan nawm. Ano ba, mga sunat, di ka ba sa Allah, Allah. Di na namiya na, oman di na kapagpangina so, na so manga so sa di masjid, na ira pun matang siya dito. Na pagawa niyan so miyat, na di pangti so manga aso. Niyan matay a manga aso sa di pagpagni. Niyan manga aso a manga apiya so, na pagato na aso-aso niyan. So, iya. Na, o, wala niyan manga Allah. Tara, tara. Aya kon a ikalima a miyakapiyapiya a isa a sabap, kasabapan i pkapasad i pkasorga. O, na qira'ah surah Tabarak wa Sajada. Na so kapmbatiya ko Suratus Sajada ago Suratul Mulk. Na hadith o Nabi, di ba maana a sa taw a pmbatiyaan iyan, odi na sa taw a batiyaan iyan so Suratul Mulk, Suratus Sajada, ago Suratul Mulk, ipoon sa ponan, na pphagpos niyan langon, oway. Na aya kon a balas a tig o Nabi, na datar o balas a ba ngka miyakowa so Lailatul Qadr. Hadith aya. Aya maana niyan, na o batiyaan ka so Suratus Sajada ago Suratul Mulk, oway, sii ko pagtan o Maghrib ago Isha, di pn pagbangan sa Isha, na datar ko miyakowa so balas o Lailatul Qadr. Na da a kapital, da a kapital na kabatiya. Makasibinga sa Maghrib, misunat ka, na pamasa Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la rayba fihi. Am yaquluna iftara. Giyoto i poon o Suratus Sajada. Na batiya ka man so Suratul Mulk. Miyapasad ko, Tabarakalladhi biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na taman sa kaposan. Na di man na kapmbatiya ka sa na tayo man na di ka 20 minutos. Asar man na ba go pn a so matiya. 3 ka oras. Ba, tabarakalladhi biyadihil, ngayawan a so bangkit. Di makapasad. Allahu Akbar. Ano man, aya na Qur'an, asar a lalayon a kapmbatiya na Qur'an, a pphakagarang so. Tapi ini man, pphakagarang. Tig iran a ino ka mimemorize sa hotel, di dn na matang wala, apiya pipipi dn apan, ang poso ko. Di mati, di siga, di mati. Ya, poso ko, tundurong. Insha Allah. Oway na da miyailay na kaliyo na manga rosa, na da miyailay na rosa, ba niya apa, di. Insha Allah. Na, mari no, oh. Aya kon a ikanam a al-asbabul munaji'a mufsila na al-mawtu yawmul jumu'ah, na so kapatay ko alongan a Jumaat. Sa tonaa na ipakapa, sa ipakasorga. Sii ko ipagpigil o Allah a pmbaloy ko manga barasimba, manga oripn iyan ko Allah. Oway. Aya maana niyan, na so kapatay ko alongan a Jumaat. Aya maana, katawi a di tano di pangni, ya Allah, na o ba khatarotop so omor akn, o ba khatalingoma so omor akn, na pangni ko rka, ya Allah, pangni ko rka a sii ngka dn pantagn ko alongan a Jumaat. Na o ba ko koyongan akn sa niyawa, ya Allah. Apiya so Hasan al-Basri, na lalayon a pangni niyan. Miyakadakdakl a di niyan on kapamangni ko Allah. Oway. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Ya Allah, na pangni ako rka a sii ako ngka dn maolimposa ko miyakapiyapiya a amal. Di pphangni tano ko Allah, ya Allah, na o ba ko ngka tarimaa ko malakal mawt sa niyawa, na sii ako niyan dn ko isa niyawa. Ko di akn di kapaniminar, aya pn a mapiya, na sii sa giyangkoto a kaontod akn, asal akn a ba imanto. O, aya masih pn, aya mapa ko. O, aya maana niyan na pangni ko ya Allah, ya Allah, pangni ko rka ya Allah, pamakabokod, pagkamas wajan. Allah, Allah. O di na ya Allah, na sii ako ngka dn ko isa niyawa ko kasosodod akn rka. Miyakapiyapiya. Ya Allah, na sii ako ngka dn ko isa niyawa ko kakapatiya akn ko Qur'an, a kapmbatiya akn on, ya Allah. Ya Allah, na sii ako ngka dn ko isa niyawa sii ko kalalangag akn ko manga ulama a di akn iran kapamamakin'ga, na miyakapiyapiya a maolimposan. Aya kritikan na ba sii kaniyan mama. Tabla, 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 tabla. Na di ko iyo. Masha Allah, masha Allah. Ano ba ginawa mo Allah? Na di. Na, sabap na. Hadith, so hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, tig iyan a, "Man mata yawmal jumu'ah, kataballahu ajra shahid." Sadn sa taw a kapantagan a kapatay a alongan a Jumaah, na pkisorat o Allah a rk iyan so balas o shahid. Balas a sakataw a shahid. Wa waqa fitnatal qabr. Na pkalibri o Allah ko fitna ko kobor. Di ka khasogat a fitna ko kobor. Isa pn a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma min muslimin aw muslima yamutu laylatal jumu'ah aw yawmal jumu'ah illa waqa adhabal qabr wa fitnatal qabr wa laqiya Allah wa la hisabun alayh, ja'a wa ja'a yawmal qiyamah wa ma'ahu shuhud yashhadun." Masha Allah. Da a tharo o Nabi a pd sa Muslim, odi na Muslima a babay, na ptay skaniyan, odi na miyawapat a alongan a Jumaat, kagagawii ko Jumaat, odi na alongan a Jumaat, na inonta na pakalibri o Allah ko kasiksa ko kobor, na go so fitna ko kobor. Na mimbaratmo iyan so Allah sa di dn pagitongn o Allah skaniyan, na pkaoma sa alongan a maori, na miyakadakadakl a pzaksi ron sa mapiya sa kapkaoma niyan sa alongan a kiyamat. Antonaa i pzaksi? Na datar a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. A tig iyan a, "Ya'ti hadhal hajar yawmal qiyamah lahu aynani yubsiruna biha, wa lisanun yantiqu bih, wa yashhadu man istamalaha bihaqq." Di oto o Nabi angkaya a ator a maitam. Di ngka na Kaaba, di ngka na Kaaba. Di oto o Nabi, hadhal hajar al-aswad, hadhal hajar. Di oto o Nabi angkaya a ator. Maana di ngka na Kaaba. Oway. Na aya maana niyan na pkaoma, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a adn a mata niyan a dowa na ipagilay niyan sa alongan a maori. Na go adn a dila iyan sa alongan a maori. Na pakaptharo o Allah, na pakapzaksi niyan ko taw a miyark sii ko Kaaba sii ko walay o Allah. Para mamana dn, aya miyaaloy na piyandaro. Importante na kiyarkan a anggota maitam a ator. Kna ba sa di moto a tig tano a di pamagay o lapiyan iyo pakola bnka. Kna ba paganay a siyoma ko matang a mipstay ako. Paganay a makasiyoma ko na miyadapo aya, miyakapira gawii na ba bo di pangolit na moto a mitatapiyan, katii na manga panogangan akn a sii sa siran. Oway, na ba niyan di pangolit. Kami, mipil ko, sa makasiyoma ta. Oway. Ana giya manatama bilala ka tig ta, ati miyakasiyoma ko paganay, na di ako man pakasiyoma roma, na ako makasiyoma. Inipipin nga kano. Ana miyabaro ba ka pkhabaw kano, ka mangosok siyoma. Iran to na nga miyasabi di ko. Na ba kani, na masosom so manga iyar ka nga mama. Iran na kawangan si. Miyatras ako. O, mana, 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 mana. Di na, manga oripn o Allah subhanahu. Igira ko na pkiling a mana igira sa Kaaba, ididkt iyan a para sa niyan. Allah, ya Allah, ya Allah, kiyarkan akn a walay ka, ya Allah. Sa niyat ka ron a sowasowat para ka aya, niyat ka ron a aya, pkhababayaan ka so Allah. Ini ator, ba na kinggay ko na niyan sa alongan a maori. Oway, o di kami panganib o Allah subhanahu wa ta'ala. Na di na manganib o Allah. Na isa a ikapito a miyakapiyapiya a ipakaapas. Ipakaapas. Na go ipakasorga. Na al-mawtu yawmal ithnain. Na so kapatay ko alongan a Ithnin. Mapiya pn anan a gawii. Alongan a Jumaah, alongan a Ithnin. Na miyakapiyapiya pn anan. Masha Allah. Hadith iyan, na manga hadith iyan. Oway. Katii so miyaaloy o Nabi, ahsanul awqat lil mawt. So kon so miyakapiyapiya a manga oras a kapatay. Na di iyan a paganay tano a miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paganay ron a miyakapiyapiya a kapatay na man waqifun mawtuhu inda qada'i Ramadan dakhalal jannah. Na sadn sa taw a kapantagan a kapatay a di powasa sii ko bolan a Ramadan, na da rk iyan ko sorga. Na manga ganda sa manga pagari tano, manga bagay tano, manga loks tano a miyamatay a di powasa sa bolan a Ramadan a miyapos. Na pizaksian o Nabi oto sa sorga. Masha Allah. Na ikadowa kon a miyakapiyapiya a kapatay a gawii, odi na oras. Na man waqifal mawtu inda qada'i Arafah dakhalal jannah. Na sa taw oto o Nabi a matay a iniyan dn kiyapakaokop, odi na pagokop skaniyan, kapapantagan sa Arafah, odi na miyakaokop skaniyan sa Arafah, na dakhala al-jannah, na dii ko sorga o Allah. Katii sii sa miyakiyapnay haji. Na paganay a miyaneg a balita na more than 600 people have died in 2024 Hajj. Sobra ko beto. Isa man a miyabatiya sa Facebook na more 1,000 people have died in 2024 Hajj. Aya maana niyan na labi sa 1,000 a miyatay. Ogaid na inisiyan akn a motay pagal na miyakaoma, ay niraw imanto. O, aya, takaka mo to a mitapiyan. Na inisiyan akn, na tig iyan a da a miyatay Mranaw, tig iyan a da a miyatay Mranaw. Masha Allah. Ogaid na madakl a piraw a daw, tig iyan a da a miyatay Mranaw. Tig iyan a katawan, sa kapantagan a kapatay sa kiyapnay haji iyan, na dii ko sorga. Na sa taw a kapantagan a kapatay, aya maana niyan na umrah, na dii sa sorga. Adn a hadith o Nabi, "Al-umratu ila al-umrah kaffaratun lima baynahuma." So kon so umrah ago so umrah, kapanaba sii ko pagitan iyan, na kapatay ko na kapatay na miyatay ka, aya maana niyan na taw sa sorga. Kiyarilaan o Allah. Wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa illa al-jannah. So kon so hajj a tiyarima o Allah, na da a balas iyan a inonta na sorga. Basta mnay haji ka a mabrur, ikhlas, para ko Allah, na kapantag ka roo kapatay, na miyatay ka sorga. Sktano bo man tabi, tabi, tabi. Sktano bo na Mranaw, di nga kabiya ba kano matay. Na di nga na manga pd a disyon a manga Mranaw, ya Allah. Ya Allah, na di man ka pakay ba mini haji ka na marog ka roo saglat. Ya Allah, na pinanakn mo bd. Ago oto ba masisiya ko, na miyatay ka taw sa naraka. Aya aloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam, tig iyan a pd ko lima a miyaratiyaya akn a taw sa sorga. Na isa oto o Nabi a miyaratiyaya akn sa sorga, na mata fi Makkah. Na so taw a kiyapantagan a kapatay sa Makkah. Giya kiyaratiyaya o Nabi a taw sa sorga. Masha Allah. Katawan iyo, giya manga pagari tano, manga babay tano, mininay haji. Oway, adn i kapakapoon ka sa Arafah. Oway. Na somiyong man sa Muzdalifah. Oway, ka aya maana niyan na magiga ka roo. Na pagino ka pman a naona, alas 2, odi na alas 12. Oway, ka somiyong man sa Mina, ka prontar ka. Na taman sa maka tawaful ifada, balik ka, tawaf ka sa tawaful wida, farewell. Na di ka pn makaoma ko pamilya ngka na datar ka diwata a adn a saning-saning a adn a saning. Kailangan na di ka pakapoon ka sa hajj ka pakadakdakdan so pangni ngka. Ya Allah na, ya Allah na. Pakapermana man na, ya Allah na, ya Allah. Madakl man igira ka na pmbgan roo sa bangala, mitar mano, a parang makapeto. Na madakl a taw na miyagak roo sa tang, na taman i matara di makapeto. Ano niya so tao diyan? Nga manga kapita ko na wata, bira ka pamrigo. Masha Allah, masha Allah. Barangay ato siya magkaroon, sa kaya pagkuran siya 2024. Minibuga ka sa mga anak mo, si Samaka, si Samaka Baniyo. Tig iyan a minibuga sa mga anak. O, sa mga anak, tig iyan a, mga anak na makapeto, tig iyan a, amin ya Allah. Tig iyan a, mga anak, tatarima na mga kasarwa anak mo. Na biya na makapeto. Wa, kaya ina buto kimo, ya. Bes kaya tuwa na. Sino pun niya Allah. Adi na manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Isa na manga oripn o Allah. Na ikadowa oto o Nabi a giyanan a taw sa sorga na imra'atun muti'atun lillahi wa li rasulihi wa li zawjiha. Na so kon so babay a maonotn ko Allah, na maonotn pn ko Nabi, na maonotn pn ki karoma niyan a mama, na giyanan oto o Nabi a taw dn sa sorga. Miyaboto kano manga babay a maonotn ko manga karoma niyan. Asar mambo sii ko mapiya. Paman a tig i karoma ngka, siminar ka manga pagalaw na, na kano makay. Tig a, way ba? Sa ako nindo, naka. Miyakadira man sii na, paano ka kala mo na, Peter, papa, ipo ko ka. Na tig iyan, kaway ba, kamanaw ako man, di ba puwasa ka? Oway ba? Na dapat na powasa ka mambo sa sonat, kna ba Ramadan, pmbayad ka, odi na paman na powasa ka sa okop, sa Arafah, odi na sii ko manga pd a sunnah, oway, alongan ito niyan, alongan a Khamis, na da ngka pasiya pphowdas ki karoma ngka a mama. Di khapakay, tig o Nabi, a ba ka powasa sa sunnah a direct ka a da ka odas ki karoma ngka a mama a da makaini. Da ngka on pphowdas. Abi iyan, abi iyan, di niyan. Powasa ko man, makitakit ni. Ikaw, oway. O, ba giraw a, iya, ba da ko na iyan manik ni. Ini na gusto ka na. Awa, mapiya. Pagbola na mapman. Tapi tama ka siya. Masha Allah. Ya, mataas ka na manga baya, na kasorkati so kasorga. Kasorkati man so kasorga. Masha Allah. Basta, adn a miyabatiya akn a kitab. Na so bai, makatalingoma rka ko sarongan, na kiyarilaan o Allah. Na mirampay ko walo gawii a miyakaoma rka, na walo gawii a dating, na kiyarilaan ka o Allah ko so walo gawii a dating sa. Oway na di ka mapodi a bala tiyan ko daw, ya Allah. Ora ko bala. Iyan ini ka. Na amay manga so bai a pagaritan, na oman i satiman a baliliti iyan, na satiman a timbang a omra, balas iyan. Omra a balas iyan. Oman i satiman a baliliti ka. 30 angkaw. Iga miyagoto, miyakadakadakl a omra, na 50 angkaw. Ami pakpak. Miyariti ka na ba? O, na mas ka na manga bai, kasorkati so kasorga, masha Allah. Na aya pd ba ko manga oto, manga karoma niyo. Allah, a di kano mataw ko manga karoma niyo. Oway, basta kiyabaya di mataw ko karoma niyan. Aya pd ko manga karoma na batila ka. Manga pira ka kan matiro, lking ka na miyaogaoga ka. Kono ka, katika ogaoga ka marata. Na khapakay niyan a tablig kano, na ipakasorga o manga bai. Insha Allah, insha Allah. Na, para maga mapasad. Aya kon a, aya maana niyan na ikatlo. Ikatlo, o. A miyakapiyapiya, tig o Nabi, a kapatay na man waqifun mawtahu inda qada'is sadaqah dakhalal jannah. Na o sii ka kapantag i kapatay ko kapasang i kandiyaka, kapasang i kasasadaka, na miyakasorga ka. Basta a baradiyaka ago pasasadaka, na kapantag i kapatay na giyangkoto sorga, insha Allah. Ama na di ka kapakasorga, na isa sii pakasorga na kasadaka. Tig a alim, Alim Zainuddin, manga alim. Andamanaya, kabir na makapsadaka. Ono, gusto na niyo ko makapsadaka ka. Hindi na kaya pati pernah di sadakaan, sadaka tapos. Ito sadakaan. O, na miyakadakadakl a so sadaka. Tano sii ba, kna ba ibo ka sadaka na pira. So katharo a mapiya na sadaka. Basta makatharo sa mapiya na sadaka. Qawlun ma'ruf, sadaka. So katharo, tig o Nabi, sa mapiya na sadaka. Di bo kiyagiraw ko pn ini. Ini, ini. Mata, miyakapiya di ka pman iyan a doa ka. Na mapiya, miyaka. Na miyakado, mata wala, biran, iyo, kaya, tiba tadi pamura. Adi sa, ini, ini nga giraw a doa ka ini, ini. Iya, towa-towa ko ito. Di iyan bo trip a sobra ka. Paman, o di makatero, atawa di ka makatero. Basta tig o Nabi, di ka makatero sa mapiya na sadaka. Atero. Na tig o Nabi na sadaka, oman ka tig o Nabi gomiraw. Subhanallah, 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 na sadaka. Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, sadaka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sadaka. La ilaha illallah, la ilaha illallah, sadaka. Aba, aya magoter na subhanallah, kna ba di pnggabaya, ba kapngirawa, sadaka, sadaka. Kaya tara mata, iti di kata no, tiyo. Adn a miyapanoto. Tig iyan a sheikh, miyambingan a teacher. Hey, manga di ma, da ko siyapa-siyapa niyo. Na sii kano sa natin, so to sa mina. Na pphanaspikan, pphanaspikan. Tasbikan ko Allah. Tinaway sheikh. Na, no mini so sheikh sa alim na di mati. Na tig iyan, miyakapanaspikan, manga jamaah, tinaway sheikh. Ina to ni dito, ha? Da. Tasbih, tasbih, tasbih. Ito yung kata ng Bukiro, ba? Na istorya kita ko na di ka muna. Di ba? Betul na niya apa-apa. Oh, na roman itu apa? Masya Allah, sadaka. Na, ito na may sadaka, miyakapiyapiya. Na, ano ba yung mga sadaka? Ati niya, ano na yun? Ang miyakapiyapiya kapatay, na, so taw a pasasadaka, ago panidakan. Oway. Na di bo ta kapakalala na sa manga bontal a bontal a manosiya na sadaka, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilay niyo a langon a manga na sii ka bontal a kapagolay mama, na pagkababaya pn o manga taw, na isa na taw sa sorga, na so manga taw a miyamakalala na sii ka bontal. Ino man aya manga sii ka bontal na miyakadakl a ginawa ita. Wa, di mangkapagapag sa motor. Langon a motor a motikap, na lolong siya na ko na motor ka. Ana makaya ka na tig iyan a siya wali kini wa pamolong ini. Kaso siya na kano to masasabi. Aya bo masa, wila ka masa pamilya ngka. So mapakalakas, kasi matatago sa mata, di ba? Aya da na so kaya, so kaya, na aya da pa sa lawas, na di a mata. Kna man o aya piya na di a lawas ka, aya piya na mata. Di ba? So kaya na sa piya sa mata. Na sa piya mata na, kaya na piya na kaya ka. Ati ko na kaya. Sa piya na mata na, mata na, kaya na kaya ka. Ati kira ba na ba na kaya, o titngi karoma niyan a mama. Ati kira ba na, ati kira ba kaya. A titngi kaya karoma ngka, a pakasisinga ko sa kala ko 1 kilo. Ka 1/4. Niya kay tito, ka pakasisinga ko mata ngka. Sa katitngi kaya karoma ngka, na datar o ba kami boy, isa ka sa kabunga, isa ka sa kabira, isa ka sa kabunga niyan, na mutiya. Na isa ka karoma ngka, niya ba na titngi karoma niyan a mama, apo na pakay karoma ngka. A titngi karoma niyan. Ina pa, ito lang man ang masuswerte. Ito man ang misyon na, mapahulong. Lagi ka kato, na yung kanya tatagani ka mahal na mahal ka na tao. Ano ba? Yung kanya tatagani ka mga, ito, kati niya, hindi siya. Mga kaya di kanya tatwa, mga, ano ba, ito naman, yung mga, Udah tinggal mama tuh ya, Bu Sirwan. Iya, Masya Allah. Nah, sudah datang lah, kan, karena mapasal. Bagaimana dia kami, dia akan pakai itu lagi, sudah lagi terus. Na man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Sa taw a tharoon iyan so la ilaha illallah na pakasold ko sorga. Totoo tano pn iyan, amay ka pthay tano na ya Allah, aya dn a mori-mori a pakitharoon a karang na so la ilaha illallah. Ogaid na asar a indkt ka ko poso ka, a pamolaan ka ko poso ka, pphangnin ka ko Allah, na di ka di pagabadang, aya iptasbih, la ilaha illallah, insha Allah, na miyalay so lima, na domikat ko poso, na kiyalay a mata ka, na domikat ko otak ka, na amay ka pthay ka na insha Allah, na pakitharoon ka o Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah, sa dn sa taw, tig o Nabi, Imam Al-Ali, sa dn sa taw a makamagatos iyan a matharo so la ilaha illallah sa oman a makita, jaa yawmal qiyamah. Na pkaoma ko skaniyan sa alongan a maori na aya katay o bontal iyan na datar o olan a aya gii kapatatalin a aya gii katay rka. Allah. Makamakasad on a maori. Masha Allah. Aya katay rka na datar o olan a katay. Apiya aya bo katay rka na datar a kaya kaya. Iya. Na matag wala ka ganda, na mamasalan na tologan iyan. Ramadan ka, mana di kaya di tologan. Grabe, grabe. Ano na ganda? Na, pero yan, ate, na, na, ulan, Masha Allah. Allah. Awid a katay ko niyan a matay, mama babay. A matay wala niyan a matay, na, aya karina, di kaya magay, ano kaya magay? Kata na, abin tara matay ka, wala katay, abin tara na, di ko, di ko, matay, wala niyan pwede, no? Kata na, di ko, no, mana, di ko, no, no. Lagi na kami na, di ko, no, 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 wala sa katay. Kasi kata na, mga tao na, di ko, wala tao, katay ko Allah. Di rin na dalil sa Qur'an a pitharo o Allah a so manosiya na miyakaratara i bontal. Aya pitharo o Allah na laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sabnar-sabnar oto o Allah a inadn ami so manosiya na di rin na onaan iyan ko miyakataytay, ko miyakataytay. Tabi o na kadamo man matay a mabay na kowa kami sa palabot a miyagowagowagowa. Napakagowa ka siya. Na kowa kami sa taw a sokit ko daw tali mataw. Na pakataw siya na so kalagowagowa. Na matay a so manosiya, di rin na tali a pakasingan na miyakataytay. Na tig iyan a giraw sinan iyan a, na so kala ko, na pinagugol ko niyan, na pakasingan ako na. Allah! Sabi niya, pakalo niya na ako. Iyo, pinagalo na mamati na siya tao. Dari apa ni? Siya kata ko na expression na ipangit, ya. So, wala na lang kami siya katay. Inibitan niya sa katay ko mga malaikat, ko mga malaikat. Daw! Akal o Allah, na di na muna ang tama yung mga nila sa katay ko Allah. Anda i sabap? Ka so manosiya na di makasalami, so manosiya na di makapangipn. Opama na karbarabang ka sa ngipn, na di makapag-artificial. Na ba na di makapag-artificial. Aya kapiya so kakorban, na kapagapi, ay, korban, korban ano. Na aya korban iyo, na so aya kapiya-piya ko opama na binatang. Sa kapiya niyan, na di kapiya niyan para sa manga maori. Na aya kino nga di korban na, na di magodowa. Opama sa manga maori, na kapiya. Ay, korban ini. Ay, sa korban na, di magodowa. O di na aya kino nga roa, ay, korban na sa, na di tipang. Na mama ka na tolay ya. Di sa di korban, ana. Katawan ka sa na kiyapakaman ka Eid al-Adha, na madakl a korban. Katawan iyo, sa di sa kadakl a korban, na kadakl a sii sa sorga. Ibarat ka pera ko sorga. Na tig iyan a, ay, osto na sii sa Nabi ko sa korban, da ko makorban, da kinotan sa kambing. Da kinotan sa kambing. Na pagingd o Allah ko sorga. Oy, kaya ka na mapakarabir ka na para ko Allah. Na o da kambing na ba sa tagn, o sa manok, na bo korban, voluntary, so bali. Tama, ika sa manok, na bo tos. Na so bali aka, para na pamilya. Na o da man manok, na ba ko manok man manok, na ko so piya, a manok. Hindi ka bibigay sa talaga, pa siya. Na o da man na, wala sa manok. Ano pa to na wala? So kami, wallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masha Allah, Masha Allah. Na di na manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na di na ano. Ikhasiyat. Asbab al-munaja'a muhsila. Kasabapan a ipkaapas a ipkasorga na qira'a Ayatul Kursi dubur kulli salah. Na mbatiya ka so Ayatul Kursi oman ka makasold sa sambayang a paralo. Ipkasorga na ipkaapas. Katii so Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a Ayatal Kursi fi duburi fi kulli salati, lam yaktub bainahu wa baina an yadkhulahul jannah illa an yamut, fa idha mata dakhalal jannah." Sa taw, tig o Nabi, a batiya niyan so Ayatul Kursi oman a makasambayang ko paralo a sambayang, na di skaniyan di isorat o Allah ko pagltan iyan ago pagltan a kapakasold iyan ko sorga inonta ko matay. Aya bo a pagltan iyo ko sorga a da kapakasold iyan ko matay. Batiya na ibarat imanto a kasimba sa asar, na batiya na so Ayatul Kursi a kasimba ka, oway. Na o kapantag i kakapatay, pangnin ta ko Allah a ba dn pkhalongan o omor tano. Na o kapantag i kakapatay, di pn maoma so Maghrib, na iniitong a tapan sa sorga, hadith anan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kailangan a pmbatiya tano so Ayatul Kursi, oman tano makapasad sii sa paralo. Na biyatiya ka pn so Ayatul Kursi sii ko oriyan o Maghrib, na o di pn a pagbangi sa Isha, na kiyapantag o kakapatay, na di rka ko sorga. Na batiya ka pn so Ayatul Kursi sii ko oriyan o Zohor, na taman sa di maoma so wakto a Dohor, oway, a di pagbangan, na kapantag i kakapatay na taw ka sa sorga. Na aya dapat kano mimintin ka a bara amal ka a bai, na bara amal ka a dato, na mimintin ka mambatiya ka oman sambayang, na kapantag i kakapatay sa moto a magbasaroan, na insha Allah na taw ka sa sorga. Antonaa i Ayatul Kursi? Aya na matatago sa Surah Al-Baqarah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnih, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Na so di pkabatiya sa Qur'an, odi na di niyan memorize, na kokowa ka sangkoto a Qur'an na totoosin ka, na pagobayan ka ko sambayang ka, na oman ka makasimbayang sa paralo, na batiya ka on, na mabatiya ka na magpanas ko, insha Allah. Ipolalan tano anan, taman sangkoto a, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Na taman roo. Ipoon sangkoto a Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Na taman sangkoto a wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Ino miyakapiyapiya na kapaniminar kami, na kapiyapiya na manga ulama tano. Katii, miyakakala ini, insha Allah. Na, tonaa pn i Ramadan. Pd pn a sabap a ipakaapas i Ipkhalbod o kapagintaw ko doniya, na ipkapasang iyan ko mori, na ipkasorga ka, na kana yahfaz surah Yasin. Na so kasisiyapa ngka ko kapmbatiya ngka ko Yasin. Pamana ino na di pkasana. Pamana magagaga ka, na pmbatiya. Apiya sii bo man na pagdam sa seminar. Ari na sa pagpakasokan man seminar, insha Allah. O, pati so hadith o Nabi. Wallahi, ahadihima kullu yawm al-jum'ah ghufira lahu wa kataba barra. Aya kon i ka-12 a ipkaapas a pd ipkasorga na ziyara qabr al-walidayn. Imra'atin, bi imra'atin tabki fil qabr. Faqal, "Isbiri, ittaqillah." Miyaoma o Nabi, siyagadan o Nabi a babay a montol ko koba, matatago ko koba, na pngorok. Na tig o Nabi, tig iyan a bay, sabar ka, na kna ka so Allah. Da niyan on tharoa i haram na makr o ba ka san titindg iyan a koba. Ati a so katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, oway, tig iyan a man zara qabra abawayhi ahadihima kullu yawm al-jum'ah ghufira lahu wa kataba barra. Sa taw, tig o Nabi, a pamisita niyan so koba o mbala a loks iyan, odi na so isa sa koto a loks iyan, pamana so isa on, miyatay so isa on, na miyatay so isa on, na piyamisita nga a alongan a Jumaah, alongan a Jumaah, tig o Nabi, na prilaan ka o Allah, prilaan ka o Allah, na isorat a pn a pd ka ko mipiyapiya ko mbala a loks iyan. Hadith iyan, katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. O, manga ulama, o, a tig iyan a di khapakay ko manga bai, di khapakay ko manga bai. Oway, ko kasiyara sii sa, aya maana niyan na sii ko manga koba. Aya maana niyan na igira i pnpng so miyatay, na di mapiya ba ko pnpng so manga dato. Kaya sabotan iyo. Na o ba so koba nga pamana ina ka, koba i ama ka, miyamisita, o da karatay, na dalil. Aya mabo sarat, na kataya so kakhapakay niyan, na sigurado a khagngkna ka a ginawa ngka sa di ka pakagoraok sa mala. Da a mapnaro ka. Pamana, di pamana, padaya, pamana, manga pagkinawilim. So, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, kataya pagkalas tres, di lang na tiro to so rasan o rasa kawas, oway. Na pphangnin tano ko Allah. Pphangnin tano ko Allah, oway. A giyanan a kaptimo-timo tano na di tano pn makapnlablan na kailangan tano o Allah. Na go timo-timo tano o Allah ko so giyangkai a ras o manga pamilya tano. Aya Rasulullah, pphangnin tano sa alongan a maori, na makapnlablan roo so manga taw sa alongan a maori. Miyakaisa na so Nabi na totoro so Nabi ko bobono o Aisha a karoma niyan. Na pphagipon o Aisha a olo o Nabi. Na miyakano so Nabi ka adn a pphakatk ko pamayawas niyan, para siyan a lo. Na miyailay niyan so Aisha ko lo. Na pphakatk sa manga para so Nabi, niyan kinipakano. Tig o Nabi, "Ya Aisha, ino ka inipagolo?" Na tig iyan a, "Ya Rasulullah, ba kami niyo kalipati a manga pamilya niyo sii sa alongan a qiyamah?" Na tig o Nabi a, "Oway, mapnggolawla sa alongan a maori a adn a manga taw a kalipatan iyan so pamilya niyan sa alongan a maori." Insha Allah, na manga taw a bai a karoma o Nabi. Bai a karoma o Nabi. Pamana kalipatan kami niyo. Pamana kalipatan kami niyo, amay ka ba mawatan sa alongan a maori, na tig o Nabi a mapnggolawla, amay ka ba adn a kalipatan. Paganay ron, na amay ka titay so pamosiyara. Na kalipatan iyan o ba na pamilya niyan. Ikadowa, na amay ka igoy so kitab iyan. Na kalipatan iyan o ba na pamilya niyan. Taman ka so paratiyaya ka ko Allah. Di ka di kapamilya, di ka di kapamilya sa alongan a mapiya. Na piyakataman ka na di to miniyagaga ka. Na oway na sii piyatay sa alongan a